¿Ya lo presentamos? Finally, with us is Roberto Zurbano. He's our guest this morning. Zurbano is an specialist in topics of marginality, music, race, literature, everything. He knows everything. Right now he works in the Center for Literary Research. Before that, he was head of the publishing house here in Casa, living some years, 8 years. And Zurbano is well known here in Cuba, out of Cuba, for his work, his essays, and everything, okay? And it's a great opportunity to talk about these topics. Magia no pudo venir, y Alexei, entonces te voy a pedir que les hables de todas estas cosas, de la presencia en el tiempo. No van a venir porque están celebrando el Festival de La Habana. Entonces por eso que adelante, y tienen un poquito de tiempo. Okay? Thank you. With Zurbano, and this afternoon will join us Zuleika Romay, who end up this week of heavy league presenters. And Zurbano will try to say what he wants to say, obviously. We're going to have Kylie for this other, we're going to have her for the translation. We want to speak up. He's going to be with us this evening, on the farewell dinner. You will be able to address more than that. We have enough time this morning to engage. He just came back from Vanderbilt University, where we met a very close friend of us, William Ruiz. We've been together many times over there in Vanderbilt. And when the three of us hang together, it's hilarious because we spent the whole day, all the time, making a lot of connections. And he just told me how he managed to make, really was making his latest connection with China. Afro-Chinese is amazing. Anyway, yes, we know each other for quite a long time, and we've been working in different fields across the border of topics for so many years, and this is the very first time that he's going to join one of my group in this occasion. Zurbano, apart from being a very deep researcher, he has one way or another that part of activism that we were talking yesterday and the day before, which is one of the areas in which we need to keep doing more and more work, because it's not necessary just to become an scholar and keeping a weak close, the way the French said, not closing in your bubble and not necessarily to exchange. So most of his work has a very close relation between the research and the reality, and obviously that creates, if you want, a kind of dichotomy, because his research, he wanted his research and the research of all of us that we've been talking in the last few days to put in place. To put it into action. And then there will be a topic for you to ask him, because most of his polemic and situation in Cuba and abroad is precisely that kind of relationship between theory and practice in one place or another. So, without further delay, we're going to start with Zurbano to address the topic that you know that we've been dealing with.
de poder estar aquí I'm very happy to be here. compartiendo este proyecto de mi hermano Pedro Pérez Luis, Sharing here with my brother Pedro Pérez Luis, que es un modelo de intelectual afrocubano bastante singular who is a very unique model for the Afro-Cuban intellectual, y un hombre que dentro y fuera de Cuba inside and outside of ha Cuba. estado defendiendo estas ideas sobre la raza hace varias décadas. He's been defending these ideas about race for very many decades. De manera que muchos somos sus compañeros de viaje In this way, many of us are his travel companions y también sus discípulos. and his disciples. Bueno, yo les voy a hacer una especie de recorrido So I'm going to sort of do a run through que va del campo literario al activismo social. that goes from the literary field all the way to social activism. Pues yo empecé escribiendo ensayos, crítica literaria So I started writing literary criticism essays sobre literatura cubana y caribeña y latinoamericana en general. about Cuban literature, Latin American literature, and Caribbean literature in general. Como dice más que en el campo de la investigación puramente, And so I started more in just the investigational, the research field, in that, en organizaciones de creadores jóvenes que había en Cuba. and finding out about young creators and artists in Cuba. Buscando el espacio que jóvenes escritores y artistas querían tener en la sociedad. Looking for the spaces where young artists and creators wanted to have the social space. Mientras tanto hacía crítica literaria, Equal. hacía crítica literaria. And then I did literary criticism Y algunos programas de radio que también. and some radio programs as well. La radio, como todo el periodismo, tiene un encanto propio. So the radio, as all types of journalism does, has its own sort of enchanting quality. Uno conoce muchas personas, muchos temas. You can talk about many people, different themes, Y luego también editando revistas. and also editing magazines. Me interesa más la edición de las revistas que de los libros, It's more interesting to me to edit magazines than editing books. porque la revista es como una casa donde usted puede invitar a varias personas. Because the magazine is like a house where you can invite many people over. Y el libro es como un lugar donde usted va a ver a una sola persona. And the book is just like a place where one person goes. Fundé una revista digital que se llama La Isla en Peso. So I founded a digital magazine called The Island in Wade, the Waded Island, Para hablar de la literatura cubana dentro y fuera de Cuba. to talk about Cuban literature both within Cuba and outside of Cuba. Porque no me gustaban cómo otras revistas Because I didn't like how other magazines manejaban estos términos de la diáspora. managed the terms of diaspora. A veces muy politizados, Sometimes they were very politicized. otras veces por el mercado, Sometimes it was just for the market. pero casi siempre parcializados. But they were always partial. Otra revista que hice fue la revista de antropología cubana, Another magazine that I did was the magazine of Cuban Anthropology, que es una revista de la Fundación Fernando Ortiz. which is a magazine of the Fernando Ortiz Foundation. Allí trabajé también cerca de 3 años. And there I worked for about 3 years. Hice los 4 primeros números de la revista. I did the first 4 editions of the magazine. Es muy difícil escribir de antropología en Cuba It's very difficult to write about anthropology in Cuba porque en los años 60 se cortó la manera en que se había abordado la antropología en Cuba. because in the 1960s, the way that anthropology in Cuba was approached was cut off. The methodology was cut off. Y no hay ni siquiera en Cuba una carrera de antropología. No se estudia antropología. So anthropology is not studied in Cuba. Los antropólogos cubanos son graduados de historia, de sociología, So Cuban anthropologists tend to come from the disciplines of history, sociology. tienen algún curso de etnografía, They have a course in ethnography. pero no se estudia antropología en un país que lo necesita tanto.
But they don't study anthropology in a country that needs it so much. No sabemos por qué en la academia cubana no hay una demanda de esta especialidad. We know that in academia there's a demand for this specialization. Que no hay. That there isn't a demand for this specialization. Y en esa revista cubana de antropología, And in this Cuban anthropology magazine, me tocaba encargar, evaluar y corregir los textos. it was my job to take on, to evaluate, and to correct the text. Ustedes saben que los autores somos muy vanidosos con nuestros textos. You all know that as authors we're very vain with our texts. Y yo creo que el editor es una persona humilde. And I think that the editor is a humble person. Y cuando hay un gran libro, And when there's a large book, todo el mundo sabe que es un gran autor. everybody knows that it's a great author. Y cuando hay un libro muy malo, And when there's a terrible book, todo el mundo se entera que hay un mal editor. everybody knows that it's a terrible editor. Lo contrario nunca ocurre. The contrary never happens. Y entonces ahí también fundé una colección editorial So there I also founded an editorial collection que creo que era necesaria en Cuba, that I think is necessary in Cuba. con libros como Los chinos en Cuba, Los japoneses en Cuba, With books such as the Chinese in Cuba, the Japanese in Cuba, los componentes étnicos de la nacionalidad cubana, the ethnic components of Cuban nationality, una serie de autores cubanos and then the series of authors. que desde el campo de la historia, la etnografía, They're from the fields of history and ethnography, habían abordado la religiosidad cubana, had taken on the theme of Cuban religiosity, la diversidad étnica en the Cuba, ethnic diversity in Cuba, y eran libros muy discutidores, and they were very polemic books sometimes. libros que los editores teníamos que pulir mucho Books that the editors really had to put out there y discutir mucho con los autores, and argue a lot with the authors. a veces porque ponían cosas que no podían argumentar. Sometimes because they put things in there that could not be argued. Y otras veces porque los propios autores se autocensuraban y no ponían aquello. And other cases because the authors auto-censored themselves. El trabajo del editor en Cuba es un trabajo que siempre se mueve entre la posible, la censura existente y la autocensura del propio autor. So the work of the editor in Cuba is a work that always moves between the censorship and the auto-censorship of the author themselves. Y el editor es como una persona que va desnudando a un autor. And the editor is a person that goes taking the clothes off or exposing, if you will. Pero hay mucha gente que no le gusta que lo vean desnudo. There's a lot of people that don't like to run around naked though. Y eso es un gran problema. Yes, Es un gran problema and this is a great problem porque se trata de ideas. because it's dealing with ideas. Y hay ideas que son muy controversiales. And there's ideas that are very controversial in Cuba. Una de esas ideas es la raza One of these ideas is the house, o la racialidad. or I'm sorry, race, or raciality. Pero a mí la palabra que me gusta es But the word that I particularly like is racismo, racism, que es una palabra más desnuda, which is the most naked word, quizás más fuerte and maybe the most strong word. que discriminación, More strong than que discrimination, el problema de la raza. stronger than the problem of race. Y yo aprendí durante esos años como editor And I learned during these years as an editor que la academia cubana that Cuban academia hace muchos juegos retóricos cuando se habla de la raza. plays a lot of rhetorical games when race is discussed. Y que en estos momentos ha terminado secuestrando esa discusión. And right now, they've ended by kidnapping this discussion, Colocándola en un cuarto oscuro placing it in a dark room con aire acondicionado, with air conditioning, donde solo caben 40 personas where only 40 people fit, y afuera no se oye nada. and outside nothing is seen. Eso es lo que ha hecho la academia con la discusión sobre la raza. This is what academia has done with the discussion surrounding race. Hay como una distancia There's sort of a distance entre el mundo de la academia between the academic world y el mundo de la realidad.
and then the real world of reality. Como yo tenía que trabajar en el medio, Because I had to work in the middle of these worlds. provengo de una familia negra, Because I come from a black family, una extensa familia, an extensive black family. donde todo el mundo muere con 90 y 100 And años. everybody dies, you know, at 90 years old, 100 years old. Es porque se pasan la vida cocinando bien, bailando It's because they, you know, they spend their lives dancing and being excited about things y enseñando a los más jóvenes los grandes valores de la vida. and teaching the younger people the life values. Mis conversaciones entre mi familia My conversation is within my family. no tienen nada que ver con las conversaciones en la It academia, has nothing to do with the conversations occurring in academia, ni siquiera entre académicos negros. not even among black academics. Y eso sucede en otros campos de la realidad. And so this happens in other arenas of reality. El que mejor conozco es el campo de la racialidad. The best one I know is the field of raciality. Lo conozco muy bien por 3 razones. I know it very well because of 3 reasons. La más obvia es que yo soy negro, The most obvious one being that I'm black, orgulloso de mi familia, proud of my family. tuve 3 abuelas por falta de 2, I had 3 grandmothers, 3 abuelas. por falta. Tuve 3 abuelas. I had 3 grandmothers. Y bueno, en Cuba se dice que cuando alguien es muy vanidoso, And so in Cuba, it's said when somebody's very vain, le dice, tú no tuviste abuela, oh, you didn't have a grandmother? porque las abuelas son las que siempre dicen, este es el nieto más lindo del mundo. Because the grandmothers are always the one that say, oh, this is the most beautiful grandson in the world. Cuando yo tuve 3 abuelas. So I had 3, por falta de 2. Yeah, he said I had 3 grandmothers for lack of 2. Y es importante saber, la segunda razón, So it's really important to know, and this is the second reason, es que en la revolución para mi familia fue un hecho muy importante. and so religion for my family was, la revolución o la religión? La revolución. The revolution for my family was a very important occurrence. La religión también. And the religion also. What mother? Porque, sobre todo mi familia paterna era una familia muy pobre, Because my paternal family is a very poor family. de mis abuelos jamaicanos My grandparents are Jamaican, que vinieron a cortar caña a Cuba, that came to cut sugar cane in Cuba. vivían en el oriente del país, Camagüey, They lived in the eastern side of the island in Camagüey. y en su llegada al occidente perdieron el apellido. And then in their migration towards the west, they lost their last name. Y yo tengo ese apellido urbano, que creo que es un apellido catalán, And I have this last name Urbano, and I think that it has Catalan roots. pero mi apellido real debe ser James Stevenson. But my real Stewart. last name should be James or Stevenson or Stewart. Bueno, pero eso lo digo Nicolás Guillén mejor que yo, So some colleagues can say this better than I. en su precioso poema El apellido, ¿Quién lo puede decir? Nicolás Guillén. So Nicolas Guillen, Cuba's national poet, can say it better than I can in his poem. De las tres. The last name. Entonces, ha sido importante para mí. So La it's tercera razón important for me, the third reason, es que en Cuba existieron desde finales del siglo XIX organizaciones negras. so in Cuba, there have existed since the end of the 19th century black organizations Y sociedades negras. and black societies. En Cuba existió una organización negra como la norteamericana, la CMCCP, NAACP. que fue creada en Cuba mucho antes que en Estados Unidos. In Cuba, there existed, just like in North American society, an organization like the NAACP. Y esas sociedades, esos cabildos, esa organización, And these societies, the secret societies, cabildos, the organizations, ayudaban a fomentar proyectos de familia, helped to foment family projects, proyectos económicos, economic projects, ayudas fraternales, ayuda Fraternales. help through the government organizations para la educación. for education. Incluso llegaron a existir en Cuba un club de negros ricos Also, there was a club for rich blacks in Cuba, llamado Club Minerva. which was called Club Minerva. Minerva. Entre 1910 hasta 1960. 1910 to 1960.
Es decir, había una burguesía negra, So there was a black bourgeois, pero también había una burguesía negra en Cuba a finales del siglo XVIII. but there was also black bourgeois in Cuba at the end of the 18th century. Por ejemplo, Antonio José Aponte, So, for example, Antonio José Aponte, que fue asesinado en 1812 who was assassinated in 1812, por hacer lo que yo pienso que fue la primera revolución en Cuba. because he was doing what I think is the first revolution in Cuba. En ese momento, el asesinato de Ponte In that moment, Aponte's assassination significó que le cortaron la cabeza a toda esa burguesía negra de la época. meant that they were going to cut off the heads of all of the black bourgeois in that time period. Era una burguesía negra que también incluso tenía esclavos negros It was also black bourgeois that also had foreigners y muchas propiedades. and many properties. Todas esas propiedades pasaron al gobierno. All of the properties were passed to the Cuban government. En 1844 In 1844, se repite, this repeats itself. acusan a muchos negros de una They conspiración. accuse many blacks of conspiracy. Y en 1912 And in 1912 fue la masacre was the massacre del Partido Independiente de of Colombia. the Independent Party of Color. Martínez Furé, un sabio negro cubano, Martinez Furé, who's a very wise black Cuban, ha dicho que en 1812, has said that in 1812, 1812 y 1912 1812 and 1912, marcan un ciclo. mark a cycle. Entonces todos estamos muy preocupados qué nos iba a suceder en el 2012. So we were all really worried about what was going to happen in 2012. ¿Y a quién le cortarán la cabeza? Pero no ocurrió que le cortaron la cabeza físicamente. But they didn't cut off our heads physically, Pero en términos intelectuales, but in intellectual terms, en términos de derechos cívicos, in terms of civil rights, yo creo que hubo un linchamiento. I think that there was a lynching, Y tenemos que estar preparados para eso, and we have to be prepared for this porque estamos viviendo un momento muy diferente en la sociedad cubana. because we're living a very different moment in Cuban society. Hay un momento de cambio, It's a moment of change. y en ese cambio In that change, quieren menos patrimonio, quieren menos herramientas tenemos para afectar ese cambio. there's less patrimony, we have less tools to realize that change. Es la mayoría de los negros en Cuba. And that's the majority of blacks in Cuba. Digo la mayoría I say the majority porque hay un grupo de personas que están bien, because there is a group of people that are okay. un grupo de personas negras que son de una clase media o media alta, A group of people that are of blacks that are of the middle class, upper middle class in Cuba, de la clase política, de la academia, of the political class, of the academic class, del mundo de los negocios, of the business world, un mínimo por ciento negro, a minimum percentage of blacks, pero ahí están but they are there, y han triunfado allí and they've triumphed there porque han hecho una carrera blanca, because they have done una carrera blanca they have done like the white career en su mayoría. in large majority. Es muy difícil conversar sobre esas cosas en Cuba. It's very difficult to converse about these topics in Cuba. Una conversación sobre la raza en Cuba está llena de tensiones, Any conversation about race in Cuba is filled with tensions, está llena de tensiones políticas. and there are political tensions. Y hay un aspecto también muy importante. And there's also a very important aspect, Como la revolución fue tan importante because the revolution was so important para los negros, for blacks in Cuba, algo que nadie puede negar. something that nobody can deny. Se cree que los negros deben estar muy agradecidos a la revolución. It's believed that blacks should be very grateful for what's been given to them. Pero se olvida que los negros hicieron la revolución. But they forget that blacks also did it too. Han hecho toda la revolución. They did all of the revolutions in Cuba Porque nunca han tenido nada que perder. because they never had anything to lose. Y
Al principio de la revolución, At the beginning of the revolution, yo creo que se cometió un error estratégico. I think that a strategic error was committed. Pensar que todas las medidas universalistas, To think that all of the means, por ejemplo, educación para todos, so salud para todos, education for everybody, healthcare for everybody, vivienda, work, housing, era suficiente. was sufficient. Y no pensar en las desventajas históricas de la población negra con respecto a la población blanca. And not to think about the historical disadvantages that the white population held over the black population. En Cuba hubo una estrategia para las mujeres, So in Cuba, one strategy for women, que casi todas eran amas de casa, that almost all of them were domestic workers. o Oh no, I'm sorry, not domestic workers, housewives o domésticas. or domestic workers. Y tenían muy pocos trabajos importantes. And they had very few important jobs. No les pagaba bien, no estaban bien educadas, They weren't well paid, they weren't well educated, eran maltratadas, they were el machismo era muy mistreated. fuerte. The machismo was very strong. Y se creó la Federación de Mujeres Cubanas. And so the Federation of Cuban Women was created. Fue muy importante porque fue una organización emancipatoria de las mujeres. It was very important because it was an emancipatory mechanism for women. Las sacó a la calle, las puso a estudiar, It took them out into the streets, it got them into studying, las defendió ante el machismo. it defended them against machismo. Y no se ha acabado el machismo, And the machismo didn't end there. pero hoy las mujeres son casi el 60% de la fuerza profesional del país. But today women are almost 60% of the professional workforce of the country. Y en todos los espacios de la sociedad In cubana, all spaces in Cuban society, las mujeres son decisivas, women are decisive. aunque no le den ningún puesto de dirección. Even if they don't have, a high-ranking position of power or direction. También para los campesinos Also, for the peasants, hubo leyes, there were laws, 3 leyes de reforma agraria, 3 laws of agrarian reform, lo que hace que los campesinos hoy en Cuba sean una de las fuerzas económicas más importantes. which makes that the peasants in Cuba today are very important in the workforce, Y tienen sus propiedades. and they have their property. En el caso de los negros, no hubo una organización ni una ley que emancipara a esta población. So in the case of blacks, there was a law that there was a law that For example, we need to have that leading translation. So I am the only one who's going to interrupt her for this is valid for all of you, all my brothers and sisters, okay? Because it's very intensive and I need to get that kind of community between he and her. And maybe when she make a mistake, she's waiting for, so I leave it for a little while. If she doesn't find, I correct her. But if she is waiting for some of you to jump, you will destabilize her. Yeah, it actually really Okay. distracts me, so Okay. only one person So can let's vote. keep on. Thank you. Gracias. Y algo que ocurrió en 1960, So something that happened in 1960 que desaparecen las sociedades is negras. that black societies disappear. Es curioso porque las otras sociedades no desaparecen. It's curious because other societies don't disappear. En Cuba hay más de 50 sociedades chinas. So in Cuba, there's more than 50 Chinese societies. Hay unas 12 sociedades árabes There's 12 Arabic que societies se unen en la Unión Árabe de Cuba. that are united in La Unión, in the Arabic Union of Cuba. Hay más de 100 sociedades españolas. There's more than 100 Spanish societies. En el caso de las sociedades españolas, todas tienen sus grandes edificios. And so in the case of the Spanish societies, they all have their large buildings. Los niños se aprende a bailar flamenco, que tienen un restaurante que dan conferencias. The same thing, they learn how to dance flamenco, they have their restaurant, they have their conferences. Nunca desaparecieron esas sociedades. So these societies never disappeared. Es cierto que su papel en los años 60 fue menor, It's true that their role in the 1960s was lessened, pero a finales de los años 70 but at the end of the 1970s, comienzan a recuperarse they begin to recover, y reciben financiamientos y contacto de las embajadas respectivas.
And they receive financing from the respective embassies. No sucedía con ninguna organización negra. This didn't happen with any black society. En los años 90 se crea la Asociación Cultural Yoruba. In the 1960s, 60, No, 90. 90. 91. In 1991, the Yoruba Society is created. Pero una sociedad con un carácter religioso. But it's a society with a religious character. No todos los negros en Cuba son afro-religiosos. Not all of the blacks in Cuba are religious in the African religions. Hay cristianos, musulmanes They're Christians, Muslims, y otras. and other sects. De manera que esta asociación es un espacio para, ¿cómo se llama? Para religiosos, para santería. In this way, so this association is a space for religious practitioners like of the Las Santeria, religiones negras cubanas. of black Cuban religions. Incluso ellos están, o sea, hay muchas actividades There's also many activities que están para rituales religiosos, and religious rituals, secretos o solo para practicar, secrets or only for practitioners. aunque tienen otras actividades más abiertas. Although they have more public and open activities. Y creo que han hecho un papel importante And I think they've played a really important role porque hacen unos congresos en Cuba sobre la transnacionalización de la santería cubana. because they do some congresses in Cuba about the transnationalization of religion in Cuba. Cómo se han ido renovando los códigos religiosos en Cuba, How they've gone renewing the religious codes in Cuba. cómo se reconocen las raíces africanas, vienen muchos africanos a Cuba. How African roots are recognized in Cuba because many African roots have come to Cuba. El papel de la mujer dentro de esas religiones. The role of women within these religious practices. Y también en los últimos años han hecho unos encuentros entre los babalaos, médicos y científicos cubanos. And they've also, in the recent years, had encounters between babalawos and doctors. Y hay algunos resultados científicos sobre esos encuentros. And there's been some scientific results that have come from those encounters, Donde se habla de nuevos tratamientos médicos y de nuevos medicamentos. where they talk about new medicines, new remedies, Pero es una organización de carácter religioso. but it's an organization of religious character. Yo creo que faltó esa organización I think that it's this organization that was missing, que fomentara el orgullo negro which would, foment black pride, y que ayudara también and which would also help a organizar un sistema de relaciones sociales to organize this system of social relationships como se ven en otras sociedades, as they are seen in other societies, donde van los niños juntos a bailar, where the little kids go together to dance. es el hijo del padre, el hijo del médico, el hijo del congresista, It's the son of the doctor, the son of the congressman, y los padres pueden establecer relaciones a otro nivel de la sociedad, and the parents can establish relationships at another level of the society, donde ayudan a la movilidad social where de they estas personas, help in the social mobility of these people, como hacen los judíos en Cuba, just like Jews do in los Cuba, españoles en the Cuba, Spanish do in Cuba, the Chinese do in en Cuba. sus barrios, en sus propiedades, en sus And they have edificios, their neighborhoods, their properties, their buildings, sus grandes espectáculos. their large shows. Eso nos ha faltado un poco. This is what we've been lacking. Como ha faltado el estudio Just as the study has been de lacking la presencia del negro en la historia y en la sociedad cubana. of the presence of the black in the history and the society of Cuba. Hay un estudio hecho por pedagogos cubanos There's a study that's been done by Cuban pedagogues, Pedagogos, investigadores. investigadores de la educación. like educators. Al frente de este equipo de trabajo Ah. hay una gran profesora que se llama Lidia Torne. The woman who heads this great team of workers is Lidia Torno. Una mujer muy prestigiosa, amiga de She's Fidel, very prestigious. She's Fidel's friend, y han descubierto
and they discovered una serie de aspectos que hacen temblar la educación cubana. a series of experts that have made the Cuban education system just tremble. ¿Cuántas figuras de héroes hay en los libros de historia? How many heroic figures do we have in the history books? Y cuando hay un héroe, por ejemplo, Antonio Maceo, And when there is a hero such as Antonio Maceo, su imagen está blanqueada. his image is whitened. ¿Cómo se trata la raza en la biología? How is race treated in biology? Se estudia África, Africa is studied. aquí se estudia la cultura griega, Here, Greek culture is studied. toda la cultura latina, All of the Latin culture, pero no se estudia la cultura africana. but African culture is not Ni studied. la historia africana, ni la historia de Asia, de la India. ni Nor China. is African history studied, nor is history of Africa, India, China. Y eso es un vacío que tiene la educación cubana. And this is a void that Cuban education has. Y eso ocurre desde la educación primaria hasta la universidad. And this happens all the way from primary education all the way up to the university. Un amigo ha hecho un curso que se llama Historia Social del Negro. A friend of mine has done a course called the Social History of the Black. Se llama Tomás Fernández Robaina. His name is Tomás Fernández Robaina. Y hace 10 años que da ese curso una vez al año en la Biblioteca Nacional. And for 10 years he's been giving this course one time a year in the National Library. Ha sido un curso muy polémico pero muy exitoso. It's been a very polemic course, but very successful. En el año 2001, In 2001, en el curso de Tomás, in Tomás's course, había 25 raperos. there were 25 rappers, Y se impresionaron mucho and they were really impacted al conocer todas esas figuras negras to learn about all of these black historical figures. cubanas del siglo XVIII, XIX y XX, Cuban black figures from the 18th century, 19th century, que habían hecho una contribución tan importante a la sociedad that cubana. had made such an important contribution to Cuban society. Lo más importante que ocurrió es que esos raperos empezaron a cantar sobre esas cosas, The most important thing that happened was that these rappers began to sing about these themes, a mencionar a esas figuras to mention en these sus figures canciones in their songs, y adquirir una conciencia and acquire a consciousness de esa historia, of this history, una conciencia negra a black que consciousness fue muy importante. that was very important. Aprendimos allí que la conciencia negra no es algo con lo que uno nace, We learned then that black consciousness isn't something that someone is just born with, es un proceso it's a process. que en la sociedad cubana está muy inhibido That in the Cuban society is a very individual process. porque en la grandeza de la revolución Because in all the grandeur of the revolution, no estuvo pensar en esa desventaja histórica que tenía el negro. we weren't thinking about that disadvantage, that historical disadvantage that the black people had. Cuando llega la revolución When the revolution arrives, teníamos 200 años we had, de 200 desventaja years histórica. of historical disadvantage. Nadie contó que la esclavitud Nobody was counting on the fact that slavery se sigue expresando de alguna manera todos los días. continues to express itself in some way every single day, En formas muy sutiles, in very subtle ways, desconocidas, unknown, inconscientes, unconscious, y hay que estar alerta. and you have to be alert. 3 personas en los 3 primeros años de la revolución hicieron alertas a Fidel. 3 people in the first 3 years of the revolution made this known to Fidel. They gave him alerts. El primero fue el presidente de la Federación de Sociedades Negras, The first was the president of the Federation of Black Societies, Juan René Betancourt. Juan Camel. Juan René Betancourt. Juan René Betancourt era un hombre de la clase media negra cubana, So Betancourt was a man of the middle class, a black man of the middle class in Cuba, anticomunista, anti-communist, que fue compañero de Fidel en la universidad that he was a schoolmate of Fidel's in the university, y que conocía a Fidel muy bien, and he knew Fidel very well porque Fidel era miembro de la Liga contra el Racismo en la Universidad de La Habana. because Fidel was a member of the League Against Racism at the University of Havana. Hay fotos
And there's pictures de 1948 of 1948 de Fidel en una reunión de la Liga contra el Racismo en la Universidad. Fidel in a meeting of the League Against Racism at the university. De manera que Fidel entendía muy bien el fenómeno del racismo. So in this way, Fidel understood very well the phenomenon of racism in Cuba. En aquel momento también Fidel era anticomunista. And in that moment, Fidel was also anti-communist. Pero cuando comienza la revolución, But when the revolution starts, ya tiene un pensamiento político diferente. yeah, he already has a very different political thought process. Y esta es contradicción con Juan René Betancourt. And this contradiction with Betancourt. Juan René Betancourt se va de Cuba en 1960. So Betancourt leaves Cuba in 1960. La otra persona es Walterio Carbonell. The other person is Walterio Carbonell, También amigo de Fidel. also a friend of Fidel, Amigo íntimo. an intimate friend of Fidel. Cuando triunfa la revolución, Fidel lo manda a embajador de un país africano. When the revolution triumphs, Fidel sends him as the ambassador to an African country. Walterio Carbonell participa en el primer congreso de escritores negros So Carbonell participates in the first Congress of Black Writers, y en el segundo también. And in the Uno de Londres second as y otro well. de París. De París en el 56. El de París en 56, en el año 56 porque Walterio estudiaba en París. in 56 because Walterio studied in Paris. Walterio, cuando el asalto al cuartel Moncada, When they have the assault against Moncada, Walterio era miembro del Partido Socialista. Walterio was a member of the Socialist Party, communist, Y felicita a Fidel. and he congratulates Fidel. Y el Partido Comunista regaña a Walterio. And the Communist Party chastises him. Walterio se va a París. So Walterio goes to Paris. Estudia antropología He studies anthropology in Paris. Cuando regresa a Cuba, When he comes back to Cuba, resolución de embajador, cuando regresa a Cuba como embajador. he returns to Cuba as an ambassador. No, cuando regresa, después de haber sido embajador. Él fue embajador en un país africano y regresa a Cuba. So he comes back to Cuba after having been an ambassador. Pues Walterio alerta también. So Walterio alerts. Tiene un libro He has a book de 1961 of 1961, que se llama Crítica, which is called Critique, cómo surge la cultura cubana. how the Cuban culture has come about. Y en ese libro, Walterio hace la historia And in this book, Walterio does the history de las figuras más importantes de Cuba of the most important figures in Cuba, e identifica, and he identifies los identifica como figuras racistas as racist figures en el siglo XIX. in the 19th century. En el libro sigue diciendo que ese racismo se mantiene durante todo el siglo XX. In the book, he says that this type of racism has maintained itself all the way into the 20th century. Y Walterio dice en 1961 And in 61, Walterio says que la revolución debe estar alerta para no heredar esa tradición racista. that the revolution should be on the alert so as not to inherit this racist tradition. Ese libro y Walterio caen en el silencio. So this book, as well as Walterio, are silenced. Walterio estuvo separado de todos los espacios sociales durante 12 años de su vida. Walterio was separated from all social spaces over 12 years of his life. So the 15 years. Era un hombre muy polémico, He was a very polemic man. un marxista. He was a Marxist. Y Walterio no regresa a la vida social cubana hasta los años 80. And Walterio does not return to Cuban social life until the 1980s. Que va a trabajar en la Biblioteca Nacional. So he goes to work at the National Library. Y allí muchos jóvenes conocimos a Walterio. And there, many young people, we met Walterio. Walterio nos enseña a leer, Walterio teaches us to read. el Nécessaire, Frantz Fanon. Frantz Fanon, Aimé Césaire. Una tercera figura, es una A figura third figure igualmente importante. is an equally important He figure. hablado sobre los negros dentro de la revolución And we talked about the blacks in the revolution, y que ha sido más polémica su contribución whose contribution has been more polemic, que Carlos Moore. who is Carlos Moore.
porque en Carlos Moore no solamente hay una crítica al racismo, Because in Carlos Moore's work, there's not just a criticism of racism, sino también una crítica a la misma revolución, but also a critique of the actual revolution, la estructura de la revolución, the structure of the revolution, la propia conquista de la revolución. the conquest of the revolution, the properties. Carlos Moore cuestiona todo eso. Carlos Moore questions all of this. Pero esas son las tres figuras que en los años 60 ya estaban alertando sobre este fenómeno. But these are the three figures that in the 1960s were at the forefront of this phenomenon. Y lamentablemente no ocurrió ninguna estrategia. And sadly, there did not exist or happen any type of strategy Solo para los negros. only for blacks. Aunque hay que decir Although it's worth mentioning que en esos primeros años 60 y 70 that in these first years of the 60s and the 70s, hubo una gran movilidad there was a great La población negra mobility cubana. of the black Cuban population. y que, por ejemplo, a finales de los años 70, And that, if, for example, African, sí, in African in the No. Repite la versión. No. a finales de los años 70 había una gran movilidad social so there en was Cuba a great social de los afrocubanos. a great social mobility of Afro-Cubans in Cuba. Ya se han graduado muchos profesionales. Many professionals have graduated already. Hoy se pueden ver muchos negros profesionales en todas las zonas de la sociedad You can cubana. see many black professionals in all of the regions of the city. Lo que no ocurre What doesn't happen que estén en los espacios más altos. is that they're in the highest spaces. Y algo que está ocurriendo hoy Something that's occurring today es que los hijos de esos profesionales negros Is it- no quieren ser profesionales is that children of those black professionals don't want to be o professionals, no pueden. or they cannot. Y la Universidad de Cuba hoy se ha blanquizado mucho. And the Cuban University today has become very whitened. También se ha feminizado. It has become very female, Que es un fenómeno que ocurre en otros espacios de América Latina y del Caribe. which is a phenomenon that's occurring in other spaces of Latin America and the Caribbean as well. Esto complica mucho las cosas cuando llega la crisis económica de This los is 90. really complicating things when the economic crisis arrives in the 1990s. Y la discusión ya comienza a ser otra. And the discussion becomes another discussion. Tiene que ver con una discusión sobre la salida de Cuba de la crisis. It starts to become a discussion about leaving Cuba because of the economic crisis. No. La salida, el final Oh. de la crisis. Refrasear de nuevo. Sí, tiene que ver con la solución cubana ahora. It has to do with the Cuban solution to the crisis. Tiene que ver con la discusión sobre la diáspora. It has to do with the discussion about the diaspora. Tiene que ver con la creación, tiene que ver con una sociedad civil It has to do with the civil society, más fuerte. a stronger civil society. Todavía la sociedad civil cubana es muy frágil. Still, the Cuban civil society is very fragile. Hemos vivido en una sociedad muy centralizada, We've lived in a very centralized society donde todo está decidido y definido por el Estado. where everything is decided and defined by the state. Y comienzan ahora a esa estructura a diversificarse. And now these structures are beginning to diversify. Y hay grupos sociales que comienzan a pedir una emancipación por sí mismos. And there's social groups that are starting to ask for an emancipation for themselves. Por ejemplo, las organizaciones lesbian, gay, transexuales, For example, the gay, lesbian, transsexual organizations, trans, bisexuales, etc. bisexual, etc. Yo creo que han avanzado mucho en la I sociedad. think that they have advanced tremendously in Cuban society. Y en un momento que tuvimos en Cuba una conversación con Harry Belafonte, And at one moment when we had a conversation in Cuba with Harry Belafonte, este otro actor, James Earl y Danny Crowe. Danny Glover, Danny Glover, yo recuerdo que Harry Belafonte nos decía, acérquense a Mariela Castro, I remember that Harry Belafonte told us,
get closer to Mariela Castro. Ella tiene una estrategia muy interesante. She has a really interesting strategy. Ha logrado emancipar un grupo invisible, She has achieved the emancipation of an invisible group in un grupo Cuba, marginado. a marginalized group in Cuba. Nosotros nos quedamos pensando, And we started thinking, y yo en lo personal pienso, nosotros no tenemos una Mariela. and I personally think that we don't have la traducción. Una Mariela. Una Mariela We Castro. don't have a Mariela. Pero quizás no necesitamos una Mariela. But maybe we don't need a Mariela. Yo creo que debemos fomentar y buscar los propios líderes nuestros. I think that we should foment and look for our own leaders. Y eso ha estado costando trabajo. And this has been costing a lot of work. La discusión sobre la raza en los años 90, cuando comienza en los años 90, Discussion about race in the 1990s, when it starts in the 1990s, no fue una discusión académica. was not an academic discussion. Fueron los raperos quienes pusieron la discusión en la agenda nacional. It was the rappers that imposed the discussion onto the national agenda. Cuando comienza el hip hop en Cuba, So when hip hop begins in Cuba, hay una agresividad there's an aggressiveness contra la forma racista, against the racist formed ways of being, contra el racismo en la televisión, against the racism on the television, contra las modas de los negros, against the black fashions, contra nuestra manera de expresarse, against our way of expressing de ourselves, gesticular, de reírnos. gesticulating, laughing. Y los raperos, yo creo que son una vanguardia And rappers, I believe that the rappers are the vanguard en la lucha antirracista cubana. in the anti-racist Sobre todo struggle. por porque podían convocar a mucha gente, Above all else, because they can communicate to a large numbers of people, a mucha gente joven, many young people, a muchos extranjeros también. and many foreigners as well. Hacían un festival de rap en Anamar, They did a rap festival in Alamar, acá en las afueras de la which ciudad, is in the outskirts of the city, en el mes de agosto, in August, con 10.000 personas, with 10,000 en un people anfiteatro pequeño. in a tiny, tiny amphitheater. Tenían camiones de policía, Police trucks came. preocupados por qué estaba pasando, They were worried because, what was happening there. tratando de organizar las cosas. Trying to organize the lines. Entonces organizábamos aquello, pero no cobrábamos. So we organized this event, but we didn't charge anything. Y los raperos cubanos hicieron una conexión con los raperos de todo el mundo. And Cuban rappers make a connection with rappers from all over the world. Aquí estuvo The Press con The Here was Roots, Common, The Roots, Dead Press, ¿tienes más? Muchos raperos norteamericanos. many North American rappers. Que Mos Def, Mos Def. Cuba también, que después prendían premio Grammy, etc. That then they, looked for the Grammy, Que venían intercambiando. that were exchanging. Aquí tuvieron raperos de Brasil. Some Brazilian rappers were here. Hay un rapero de la... ¿Cómo se llama? Bueno, hicimos una revista de hip hop. So we did a hip hop magazine. Y gracias a una conversación de Harry Belafonte con Fidel, And thanks to a conversation that Harry Belafonte had with Fidel, porque Harry se encontró con unos raperos en el Hotel because Nacional. Harry met with some rappers in the National Hotel, Y el señor de la puerta no dejaba entrar a los muchachos. and the man at the doorman did not let the boys enter. Y Harry dijo, ay, ¿qué pasa? And Harry was like, what? What's going on? ¿Y ustedes quiénes son? And you guys, who are you? Nosotros somos raperos. Well, we're rappers. Queremos darle esto. That we have to, give you the... Harry yo lo di, hablo mucho con él. So Harry gives him the CDs, he talks a lot with them. Y esa noche comía con Fidel. And that night they ate with Fidel. Y le contó la historia. And he told him the story. Y Fidel le contaba, ¿qué cosa es eso de hip hop? And Fidel, asked him, well, what is this thing, this hip hop? ¿Qué quiere decir rap? What does rap mean? Se llama al ministro de Cultura. And he goes, let's get the Minister of Culture. Y viene el ministro de Cultura y no sabía. The Minister of Culture, and he didn't know either. Llamen a Miguel Barnet. Let's go to get Miguel Barnet. Viene Miguel Barnet y no sabía. So Miguel Barnet comes and he doesn't know what it is either. Entonces Harry le explica So Harry explains to him que esos negros raperos that these black rappers pertenecen a una línea belong to a de line, conciencia crítica de la lineage sociedad. of critical consciousness in Y eso society. debía ser organizado. And this should be organized. A los 6 meses,
6 months later, el Ministerio de Cultura crea la Agencia Cubana de the Rap. Ministry of Culture creates the Cuban Agency of Rap. Y fue muy interesante, And it was very interesting, pero incompleta. but incomplete. Y fue incompleta porque funcionó solo para la música And it was incomplete because it works only for the musical aspect. y dejó fuera otros aspectos. And it left out outside many other aspects. Los grafiteros, The los graffiti, que bailan, the B-boys, los coordinadores que coordinan cosas con la sociedad, the coordinators that coordinate events with the society. pero ha servido para hacer determinadas cosas. But it has served to do determined tasks. Muchas gracias. Y a partir de ahí So nace after that is born una revista de hip hop. the hip hop magazine. Como a mí me gusta hacer revistas, digo, ¿qué es una revista? Like, because I love to do magazines, we have to do magazines. No corre, no te apures, búscalo, pero